yang tidak mau bertobat dalam hidupnya, maka jangan harap dia mendapatkan derajat di sisi Allah. Aslul magamati wa awwaluha at-taubah. Asal daripada derajat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah bertaubat kepada Allah. Fala ayyuhal 'abdu tay'as min at-taubah. Maka mengapa wahai hamba-hamba, kenapa kamu putus asa daripada bertaubat kepadanya? Qala Sayyidina Ali bin Abi Thalib muftinin tawwab. Sayyidina Ali bin Abi Thalib beliau mengatakan yang paling baik di antara kalian mereka yang jatuh dalam fitnah, mereka jatuh dalam dosa dan kesalahan, dan dia adalah orang yang bertaubat kepada Allah Ta'ala. Faqila lahu fa in 'asa wa adnab. Walaupun dikatakan lagi, walaupun dia berbuat maksiat, namun dia berbuat dosa, qala yastaghfirullah wa yatub. Dan dia mengatakan, aku minta ampun kepada Allah Ta'ala dan aku bertaubat. Qila fa in 'asa wa adnab. Walaupun dia berbuat lagi dosa dan kesalahan, qala falyastaghfirillah wal yatub. dan dia maka mintalah ampunan Allah Subhanahu wa taala dan bertobat. Qila fa in 'asa wa adnab. Walaupun dikatakan walaupun dia kembali lagi berbuat maksiat dan berdosa, qala falyastaghfirillah wa yatub. maka dikatakan beristighfarlah, minta ampunan Allah dan bertaubat lagi. Qila lahu hatta mata. Maka dikatakan sampai kapan? qala hatta yakuna asy-syaitan al-mahsur. Maka dikatakan sampai menjadikan syaitan yang putus asa. qala Sayyidina al-Hasan al-Basri, Sayyidina Hasan al-Basri berkata, atau qila lahu, dikatakan tentangnya, ala yastahi al-'abdu yudhnibu wa ya'si wa yatub. apakah tidaklah seorang hamba itu malu dia sudah berbuat dosa dan dia bertaubat? qala hadha alladhi yuridu asy-syaitanu minkum an taf'aluh. Maka dikatakan apakah pantas seorang yang berdosa dia bertobat? Maka dijawab, itulah yang diinginkan oleh syaitan, yaitu tidak menginginkan kita bertobat. Lidzalika qala al-ulama tub ila Allah hatta yay'as asy-syaitanu minka. Maka dikatakan oleh para ulama, bertaubatlah kalian kepada Allah sampai syaitan yang putus asa darimu. Yaqul al-Hasan al-Basri khiyarul mu'minin at-tawwabun. Dikatakan oleh Imam Hasan al-Basri, paling baiknya dari orang yang beriman adalah orang yang selalu bertaubat. Fa akthar an-nas al-yawm rubbama idza fa'ala ma'siyah ما يباشر بالتوبة ييأس. هذا الذي يريد منك الشيطان. Maka banyaknya orang-orang saat ini, mereka ketika jatuh dalam kemaksiatan, mereka enggan untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Serasa enggan seperti itulah yang diinginkan oleh syaitan dari setiap manusia. فإذا عصيت تب مباشرة. Apabila kita jatuh dalam maksiat, jatuh dalam dosa, maka segeralah kita bertaubat. من شروط التوبة, ketahuilah dari syaratnya taubat, ليس عدم العودة إلى الذنب, bukan hanya kembali kepada perbuatan dosa, وإنما العزم على عدم العودة للذنب. namun adalah perjanjian kita untuk kita tidak kembali kepada dosa. فنهيئ أنفسنا للتوبة، نهيئ أنفسنا قبل أن يدخل شهر ربيع الأول بالتخلي عن جميع المعاصي والذنوب. Maka persiapkan diri kita sebelum datangnya bulan Rabiul Awal ini dengan kita bertobat dari setiap kemaksiatan dan dosa-dosa. والتحلي بأخلاق الحبيب المحبوب. Dan kita mempersiapkan diri untuk menghidupkan akhlak-akhlak Nabi kita Muhammad SAW yang kita cintai. لا يجلس واحد منكم مع أهل بيته يقرأ شمائل الحبيب صلى الله عليه وسلم كل ليلة. Coba duduklah, satu dari kita yang hadir ini, duduklah di malam-malam ini dengan kita membaca kisah daripada kehidupan Rasulullah SAW. Satu lembar saja. يقول سيد الحبيب عمر من لا محبة له لا حال له. Dikatakan oleh Al-Habib Umar, siapa orang yang tidak punya rasa cinta dalam hatinya, maka tidak ada keadaan yang indah untuknya. أول خطوة يقدمها العبد في الأحوال بالمحبة. Yang pertama, langkah ketika seorang hamba ingin berjalan, apa yang ditanamkan adalah rasa cinta. Mahabbatullah subhanahu wa ta'ala wa mahabbatu rasulih allati hiya min mahabbatillah subhanahu wa ta'ala. Rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala
dan rasa cinta kepada Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. لا يؤمن أحدكم حتى يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Bahkan Rasulullah sampai mengatakan tidak sempurna keimanan seorang di antara kalian kecuali sampai dia mencintai Allah dan Rasulullah lebih daripada siapapun. ذاق طعم الإيمان من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Bahkan dikatakan manisnya keimanan adalah orang yang di dalam hatinya mencintai Allah dan Rasulullah lebih dari siapapun. ومحبة آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم من محبته. Dan rasa cinta keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga kita tanamkan dari rasa cinta kita kepada Rasulullah. فلا يتأتى إنسان أن يدعي المحبة للحبيب الأعظم وهو يبغض أهل البيت أو يبغض الصحابة. Bagaimana bisa orang mengaku-ngaku dia cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tapi dia tidak mencintai keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? يقول الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم: أحب الله لما يغدوكم به من نعم وأحبوني لحب الله وأحب أهل بيتي لحبي. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, cintailah Allah Subhanahu wa taala karena Allah Subhanahu wa taala mengkaruniakan nikmat, dan cintailah aku untuk mendapat cinta Allah, dan cintailah keluargaku untuk mendapat cintaku. لن يفترقا حتى يردا علي الحوض كتاب الله وعترتي. Ketahuilah Rasulullah mengatakan tidak akan terpisahkan sampai nanti kita berjumpa di telaga, yaitu Al-Quran dan keluargaku, kata Rasulullah. فكما تعهد الله بحفظ كتابه الكريم تعهد بحفظ نسب أهل بيته صلى الله عليه وسلم. Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai menjanjikan dengan perjanjian tersebut menyebutkan Al-Quran, juga menyebutkan keluarganya. يقول ابن حزم, berkata Imam Ibnu Hazm, Subhanallah, min hifdzillah subhanahu wa ta'ala wal Quran wa ahli bait la yaftariqan. بالحديث الصحيح من حفظ الله سبحانه وتعالى على للأمة أن جعل من يرد على من يسب على من يقول بتحريف القرآن أصحاب الكتاتيب الأطفال الصغار، ليس العلماء، الكتاتيب أصحاب الأطفال الصغار الذين يحفظون القرآن الكريم في الزوايا هم يردون من قوة حفظ الله سبحانه وتعالى. Al-Imam Ibnu Hazm beliau sampai mengatakan, subhanallah, maha suci Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan dua hal tersebut tidak terpisahkan karena apa yang sudah disampaikan oleh Rasulullah, Al-Quran dan keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ketahuilah bahwa itu semua dari penjagaan dan perlindungan yang Allah Subhanahu wa taala berikan. فأي نسب كما قال الفقهاء اتفق الفقهاء الإمام الشافعي عنده 10 سنوات والإمام مالك عنده 15 سنة وأحمد بن حنبل مثل الشافعي وأبي حنيفة 30 سنة. أي نسب ادعى صاحبه ليس نسب أهل البيت، أي نسب ادعى صاحبه أنه ينسب إلى فلان ولم ينكر عليه أحد 10 سنوات فإنه يصدق ويرث من ذلك الشخص الذي ادعاه. Di mana disebutkan para ulama seperti Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Malik dan Imam Abi Hanifah tadi disebutkan dengan tahunnya, di mana seorang yang menyatakan dirinya bahwa dia bernasabkan kembali kepada orang tuanya tersebut, maka dilihat dengan jaraknya 10 tahun. Ya, bahkan Imam Abi Hanifah dilihat jaraknya sampai 30 tahun. Jika dilihat dengan jarak tersebut tidak ada satu orang pun yang mengingkari nasabnya bahwa dia adalah anaknya, ayahnya yang disebutkan tersebut, tidak diingkari oleh siapapun, berarti benar dengan nasabnya. فكيف بنسب مئات السنين وهو يخدم ولم ينكر عليه أحد من العلماء بل يثبت في كتب العلماء كما قال سيدنا يوسف النبهاني أصح الأنساب نسب العلويين وبعد ذلك نسب الإدريسيين وهلم جرا. Dan bagaimana kalau yang 10 tahun, 30 tahun tersebut sudah disahkan nasabnya, bagaimana dengan nasab yang sudah jelas selama ratusan tahun, yang bahkan sampai disebutkan oleh para ulama dalam kitab-kitab mereka, termasuk daripada yang disebutkan Imam Yusuf An-Nabhani di dalam kitabnya bahwa yang paling sah diantaranya dari nasab keturunan Nabi SAW adalah mereka dari Bani Alawi, para Alawi. Mahabbatullah subhanahu wa ta'ala wa mahabbatu nabiyyih من محبة أهل بيته الكرام. لذلك لما جاء في السير بريرة خادمة من خادمات
آل البيت وليست من آل البيت، خادمة. رآها أحد الرجال فقال لها يا بريرة غطي شعيفاتك، كان فيها شعر هكذا يرى، غطي شعيفاتك يا بريرة. Di mana disebutkan ada dalam satu kisah bahwa ada seorang pembantu yang mana pembantu tersebut terbuka daripada kerudungnya, terlihat dari sedikit daripada rambutnya. Maka ditegurlah, wahai Barirah tersebut, tutuplah daripada rambutmu, kepalamu tersebut. Inna Muhammadan lan yughni anki min Allah syai'a. Bahwa disampaikan kepadanya bahwa Nabi Muhammad SAW tidak perlu dari kalian apapun sama sekali dari urusan dunia. فذهبت إلى الحبيب المعظم وقالت له بالقصة فغضب الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم حتى احمرت وجنته واحمرت عيناه ودخل المسجد. رأى سيدنا جابر راوي الحديث من أمراء الأنصار sampai terdengar oleh Rasulullah SAW teguran tersebut, di mana dari teguran tersebut maka disampaikan pada Rasulullah SAW dan Rasulullah SAW memanggilnya. فقال كنا نعرف غضب الحبيب باحمرار وجنتيه. Disebutkan oleh Sayyidina Jabir bahwa kami bisa mengenali marahnya Rasulullah SAW dengan pipi Nabi SAW yang kemerahan. استلينا السيوف وذهبنا إليه وقلنا يا رسول الله والله لو قلت لنا امضوا في آبائكم وأزواجكم وأبنائكم لأمضينا وما قطعنا قولك. Di mana mereka mempersiapkan pedang karena melihat Rasulullah SAW marah. Maka mendatangi Rasulullah SAW dan menyampaikan pada Rasulullah, ya Rasulullah, perintahkan apa yang kau ingin perintahkan, kami tidak akan berhenti. فسكت الحبيب صلى الله عليه وسلم وصلى الظهر ثم بعد ذلك صعد إلى المنبر. Dan Nabi SAW terdiam, kemudian Nabi SAW salat zuhur. Setelah salat zuhur, Nabi SAW naik ke atas mimbar. فقال أيها الناس. Nabi SAW menyampaikan, wahai orang-orang. من أنا? Siapa aku? قالوا أنت رسول الله محمد بن عبد الله. Maka semua orang-orang menjawab, kau adalah Rasulullah Nabi Muhammad bin Abdullah. قال من أنا? Maka ditanyakan lagi, siapa aku? قالوا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف. Maka disebutkan nama Nabi Muhammad SAW dengan nasabnya. قال أنا سيد ولد آدم ولا فخر. Nabi SAW mengatakan, aku adalah pemimpin anak cucu Adam dan ini adalah kebanggaan. أنا أول من تنشق عنه الأرض ولا فخر. Aku adalah orang yang pertama kali akan bertebar ajaranku di atas muka bumi ini dengan penuh bangga. أنا أول من يدخل الجنة ولا فخر. Aku adalah orang yang pertama akan masuk ke dalam surga, itu kebanggaan. ما بال أقوام. Mengapa terjadi kepada kaum يؤذونني في ذوي رحمي. mereka yang menyakitiku, kata Rasulullah SAW, yang mengganggu keluargaku. وقد دعا بريرة إلى أن تدخل في مسجده. Maka dipanggillah Barirah, pembantu daripada keluarga Nabi tersebut, ke masjidnya. ما بال أقوام يزعمون أني لا أشفع في أهل بيتي. Mengapa mereka orang-orang yang mengatakan cinta tapi mereka menyakiti keluarga? والله إني لا أشفع فيهم. Maka sungguh aku tidak akan memberi syafaat untuknya. بمعنى الحديث ولا يشفعون في غيرهم. Dan tidaklah akan, dalam makna hadis lain disebutkan, tidaklah akan mendapatkan syafaat dari yang lainnya. من كثر الشفاعة قالوا حتى إبليس يتطاول للشفاعة. Daripada banyaknya syafaat yang akan diberikan, iblis saja berharap mendapatkan syafaat. إن شفاعتي لتبلغ حا وحكم. Ketahuilah, syafaat Nabi SAW akan menyampai kepada seluruhnya. من إلى الشام إلى اليمن. Dari mulai negeri Syam sampai ke negeri Yaman. وكذلك سيدنا درة بنت أبي لهب. Dan disebutkan bahwa seseorang bernama Durrah bin Abi Lahab, لما هاجرت الهجرة ketika beliau berhijrah, قالوا لها نساء من بني زريق. dikatakan oleh نساء من بني زريق. Nisa min Bani Zuraid, dari perempuan dari Bani Zuraid. كيف تغني عنك الهجرة وأبوك أبو لهب. Bagaimana engkau bisa
mendapatkan keuntungan dari hijrah ini, sedangkan ayahmu adalah Abu Lahab. وأمك حمالة الحطب. Ibumu adalah orang yang akan membawa kayu bakar. فذهبت إلى الحبيب وشكت له ما قاله. Maka disampaikan hal tersebut kepada Nabi Muhammad SAW. وغضب الحبيب الأعظم غضبا حتى الصحابة قالوا احمرت عيناه احمرارا وكن. Dan setelah disampaikan hal tersebut, orang yang merendahkan daripada sepupu Rasulullah SAW tersebut, maka Rasulullah marah sampai dari marahnya dikatakan oleh para sahabat, mata Nabi SAW memerah. وكان إذا غضب يجر رداءه هكذا ويمشي. Rasulullah SAW apabila marah, beliau membentangkan ridaknya seperti ini dan berjalan. فقال ما بال أقوام يؤذونني في أهلي وذوي رحمي. Rasulullah SAW mengatakan, mengapa orang-orang tersebut menggangguku dengan menyakiti keluargaku. وبريرة موجودة عنده في المسجد درة. Dan Durrah tersebut berada di masjid bersama Rasulullah. وقال لها أنا منك وأنت مني. Maka Rasulullah mengatakan, Durrah, engkau dariku dan aku darimu. أغضب الله من أغضبك وأسخط الله من أسخطك. Allah Subhanahu wa taala akan marah siapa yang membuatmu marah, dan Allah Subhanahu wa taala akan tidak senang murka siapa yang membuatmu murka. فلا نكون من أهل الإفراط والتفريط. Maka janganlah kita menjadi orang-orang yang membenci dengan berlebihan. الذين يبغضون آل بيت النبي وصحابته الكرام. Mereka yang berlebihan di dalam kebenciannya atau cintanya kepada keluarga Nabi atau kepada para sahabat Nabi. سبحان الله تتعجب من بعض الناس أهل التفريط في الصحابة. Jangan bingungkan dari orang-orang yang mana mereka itu menanam membenci kepada para sahabat-sahabat Rasulullah. يأتون بحديث